kepada kawan-kawan di jalan keheningan. Kita tak boleh terus begini, kawan-kawan. Bertapa di pembuangan, simpan dendam pembungkaman. Orang-orang hianat segala kalangan berkomplot dengan orang-orang asing di seberang lautan. Mereka kuasai segala ruang kenegaraan. Mereka lelang tanah, air, angkasa, dan segala sumber kekayaan. Dari Merauke di Papua, sampai ke Sabang, negeri Aceh Darussalam. Mereka perlakukan rakyat lebih rendah dari binatang. Tak pantas kita begini terus, kawan-kawan. Berdoa di tepi-tepi kesedihan, bersajak tentang segala pengharapan. Tidak. Kita memang orang-orang buangan. Tapi kita bukan pecundang. Kita hanya terlalu romantis sikapi kesepian dan terlalu sering pandangi langit gelap. Dan kita biarkan kegagahan kita hanya jadi kenangan. Dan keberanian kita hanya jadi catatan. Ayolah, kita bangkit sekarang. Kita tinggalkan kesunyian. Kita terjun ke semua medan pertempuran. Kita teriakan lagi pekik-pekik peperangan. Kita tulis lagi prosa-prosa paling garang. Dan sajak-sajak paling tajam. Kita hidupkan lagi akar-akar juang rakyat yang mereka bius, mereka bunuh, dan mereka matikan. Kita gelorakan lagi semangat para patriot yang hanya meratapi segala kekalahan. Kita, sastrawan-sastrawan pejuang, kawan-kawan, kita di depan. Kita susun lagi barisan rakyat yang lama dihinakan. Kita tunjuki mereka arah kebenaran. Kita nyatakan keadilan untuk semua orang. Kelola negara buat kita gampang. Prosa-prosa yang kita tuliskan dan naskah-naskah drama yang dulu kita pentaskan dan puisi-puisi etika yang kita senandungkan adalah tesa-tesa kebernegaraan dan kebijaksanaan. Kita sudah buktikan segala premis-premisan, aksioma-aksiomaan, abstraksi-abstraksian, dan teori-teorian. Pembangunan mereka hanyalah khayalan penuh kepalsuan. Semua itu bisa kita batalkan. Kegagalan mereka berserakan di reruntuhan peradaban. Mari kawan-kawan, buang segala ragu, campakkan semua bimbang. Ini perang kita, perang kebudayaan. Kita bergerak kawan-kawan, bersama-sama, bahu-membahu, serentak serempak. Kita serbu segala palsu, kita serang segala persekongkolan gelap. Kita buru segala penipu, kita terjang segala kebohongan. Kita sibak gelap gulita, kita hancurkan semua kegilaan, kita tikam semua dusta, kita bunuh semua penyerikatan. Jangan diam, diam berarti pengkhianatan. Tak ada abstain, absilen adalah kebencian. Ini perang penghabisan. Allah bersama kita. Dia telah pastikan kita menang. Percayalah dan yakinlah. Aku di depan kalian.